Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpo amuha na taramna oksari. Ngasisu Manipuri ariba wari amakhaktang puduna laksari. Sajina pautsakidabagi wari puduna laksari masi amuk ngaihak taminarasi. Thaina mamangayda miga laiga samnaringai Nong manumit amada lining thau sorarena masanupi lairembi phoibi ngaraima thumlaima amadi iraima makoi marigi mafamda wafam khara hairami ipagi langlen nakoi mari mak ngasi ipa wa ama haige taw yengoi malem taibang panba asida ipana namu taibang mioi ba haina puthokliba taibang ipari imom sing asigine machinjak oiriba sak ising nga thum haiduna lairiba asigine nakoina mama amamam oibiduna makoibu yokpi thakpi ruso aduna phoibi nahakna loimom phau maram kaya amo putho uro ngarei manahaksu taibang sing asina sana naba nga makhal kaya ama puthokpi ruro thumlei manahakna thum haiba se watana na bohona bi ruro irei manahakna taibang sing asigi aram khorang ba kokna naba laije ising ase watana naba sinbiruro aduga nanaw anina taibang singi sinjaki damakta puthokla gadawriba nga amadi thomase nahaki nafamda tungnafam pibiduna taibang singi nungayai fanaba sinbiruro nakhoi nachinanaw marina malem khongda duna nasin sintha pangjeruro salo salo haina takpikhi Madaduda mapagi mafamda masanupi phoibina wafam khara hangatsarai ipa ibungo matau kamdauna nasana malem asida satuna loimom phau hairiba sibu puthoklogadawribano madaduda mapa khoyum lining thau sorarena mamom langlen phoibigi mafamda ipagi langlen charehan paima unbi pibuk nungda karigumba amatta singnaruno ipana nakoida sinariba thoram singase nakoina amatta kaidana pangthokpa ngamnaba ipana nakoida natik nayai pirabani ko haina takpikhi aduga imom nahakna loimom phau puthokpa matamda nahaki nateng pangnanabagi damak ipana malem taibang panba asigi kege moirang lamdamda akong jamba haina mingthonba tambanupa amasu thakrabani Nahakna malemda het yaubaga akong jambabu hana thiruro aduga nakhoi ani tathok tasin tawduna taibang singi fananabagi damakta honabiruro haibire phawaibi mapagi yathang puraduna ahal oirabi singmi nupi amagi saktam saraduna makokta sam ama puraduna malemda akong jamba thiba lakle phawibina asum lakpada lambida numit tathokraduna khul amada numit aduma leklami phawoibina numit aduma khul aduda phaiduna leklami haibagi damak khul adubu sakpa phayeng haina khangnakhi nongale phawoibi moirang tamna amuk lakle asum lakpada usina sina mamaithangda torbung lamjau yaurakle lamsang lakpagi awaba koknanaba amukta iru maithajage ningduna iru lujathokhlami aduga sing amagi napom amada kakhatuna naha oiribi masak matau fajakhrabi sanu ningol laisabi amagi saktam lauraduna masamado thadoklaga samhatuna lairami asumna samhatuna lairingai matamaduda laina torbung lamjauda thengnau unau tamkhibana akong yambasu torbung lomda sata luge ningduna sagol ama tongladuna laklami akong jambana asum lakpada singyada phoibina laisabi ama saduna masamana thadoktuna samhatuna lairambase mahakna urami mahana nupi asibu kana oiriga ba masak matau fajakreda sung phirana sariba haiduna yenglami adubu mahakna mangak non tharuraga haigalakpa matamdadi phoibido hanagi singmi hanubi adugi phibamda amuk onthoklamle akong jambado mado ubada pumak ngakraduna mahakna amuktadi nupi adugi manakta sangsinduna mira laira khanglorage ningduna nupi adugi manakta sangsilakle aduga mahakna phoibigi mafamda ngakna ima aihak imagi nafamda wa amata hangjage aibu imana warubiganu haina haizara phoibina su isanupa nangna imada kari hangingbagene hangu ima sauroi haina khumla matamaduda akong jambana ima nahakpu khoyum laira natraga taibang mira
ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯪꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯧ ꯃꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯅꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕు ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤꯅ ꯆꯠꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯥꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯝꯂꯒ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯌꯥꯝꯕꯤ ꯎꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯀꯣꯏꯌꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯌꯥꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒ ꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩꯀ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯀꯣꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯖꯥꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯌꯥꯝꯕꯤꯅ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯡꯒꯦꯟ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯐꯥꯑꯣꯏꯕꯤꯅ
Mangle Yangen sumsina purabadi ihi ai samba tare khanduna yengon manungda sensin kheba malalaga lotuna laithokre thoiding jambina yengon manungda laibra yengbada udraduna mayumda hanjin khre asumna mayumda hanjin khiduna sa ising sarga tumkhre asumna phawoi bisu wana numituma akong yambagi mayumda leklaga nonga lakpa matamda thoiding jambibu haudoktuna hairami Akong yambagi mama thoiding yambi mapalda thokla u nangi nayumda aina ngasi nong maleklambagi laman singbiramge lauja hau aduga nasanupa akong yamba laklaga aibu kadai satki hangabadi mairam pang na satki hayo haina sinaram laga phoi bina akong yambagi sumangda phauna angakpa phangna pairam laga satkre phoi bina satkraba matungda akong yamba mayum yorakle Tauram liba phibum singa do ngak na yenglaga mama da hangla I mama na wari pumna maglira ba matungda phawoi bibu kadom na satki hangla I mama na mairam pang na satki hairabada akong yambasu mairam pang na phawoi bibu parap tanarakle asumna lakpada lambi da thengna duna makhoi ani wari ngai hak sanare akong yamba phawoi bibu yumda sangla si haijarami adubu phawoi bina yakhidre phawoi bina Akong yambada handaki mapok langonda aikoi anigi sintha mato lom na laiminaba phangdrabasu hayeng muki mapok langonda aikoi ani thungna si hairaga makhoi ani kainare akong yamba mayum lomda halakle phawoi bisu mairam pangna sum chatkre phawoi bina asum chatkhibada lanthok taba yadraba torel ama thengnarami Torel adudi mafam kadaida theli mafam kadaida lui haibado mahangna khanglamde karamna torel ado lan sige khanduna ngaihak laire mata maduda torel adugi torban wangmada mafam maduda nungtigi sakta ba saji amakhak lairami mado ubada phawoi bina hada yaro saji torel asibu ailanda badi yadre masibu kadaida lubage kadomdana thenbage amukta takpiu haijarami Maduda saji aduna yamna luba mafam adudana theli aduga athenwa mafam adudana yamna lui haijille theli haiba aruba mafam adomda phawoi bi kumthakre adubu awabani phawoi bi do aruba mafam da kumtharabani na iroi basu haida lepasu phangda irakna duna laire Thodok ase mapa sorare na uraduna isa phawoi bi mathwai mang batare karam no haiduna manai amabu thuna yang na phawoi bi kalluna na batharakle manai aduna phawoi bibu ising dagi lokhatuna torel wang malan thok pire mata maduda phawoi bina sauraduna saji aduda hairami he yaro saji nangna phawoi bi aihaki ifamda minamba oidaba wa haijinduna Aibu nangna asuk yamna wahanbadi phawoi bi aina laigi masa asengba makta oirabadi nahangna aigi ifamda langjakhibagidamak phawoi bi aina taibangda puthokliba phaw maram sing ase nakhoi saji amattana sadaba oyuko karigumba aina haiba asibu thawoida duna saji nakhoina phaw asibu sarabadi saji nakhoi naya pumnamak kenba oyuko haina phawoi bina saji gi mafamda haikhi Maramase laikibadagi sajina maya ken khigani ki duna phau haiba mahi marong ase sakhidabani